szlak, jak ja niewiele mogę. Póki co nie jestem nawet półbogiem. Mam figurę i aparycję wśród śmiertelników, dość wysoką pozycję. Ale jeszcze chciałbym zasiąść do stołu, gdzie Bóg ogryza kości z ludzkiego rozsołu, gdzie na piekielnym żarze grzeszne duszyczki biegną się na pyszne niebieskie szaszłyczki. Raz poczujesz, że nie macie nikogo ponade mną, że nie wycieracie mną gęb na daremno, że święcicie, co wam każe święcić ojca, matkę, choćby waszej klęski, że nie zabijacie nic, co mi przychylne, interpretacja wolna, to i wnioski mylne, i wierni jesteście pierwszej obietnicy, choćby wyłudzonej kłamstwem, ale ja tak sobie życzę. I nie kradniecie mimo własnej woli, tylko dlatego, że ja wam nie pozwolę. I nie kłamiecie, choćby dla wygody, upatrując we mnie największej w tym przeszkody, że nie pożądacie cudzych chłopów i bab. Strach przede mną wasze rządze trzyma za kark. I nie ma takiej rzeczy, co nie wasza jest, by zazdrość nią mogła zdławić ten lęk. Kiedy wieczorem na wygodnej werandzie sam przed sobą zwierzam się z tych pragnień, to nie wiem, czy tylko